ʻOia mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō Faraire, mahana 23 nō te ʻāvaʻe nō Mē, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. I teie pō, hoa here mā, hōʻē noa tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi teie ʻati pohe tei tupu i Taunoa, faʻaruʻe roa mai ai ʻo Aiden, hōʻē tamahine iti 7 noa tōna matahiti. I muri aʻe i te mau tītorotororaʻa i ravehia e te mau taote hiʻopoʻa, ʻua topa mai te pūʻohuraʻa i teie poʻipoʻi nei, mea hāmani-ʻino-hia ʻo Aiden e tōna nā metua haʻapaʻo. I teie ahiahi e tupu te tahi ʻōroʻa pureraʻa i te reira i te fare pure Atevenite Mahana Hitu e vai ra i Tīpaeruʻi. Haere roa tātou e fārerei i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Jeanne Tinorua. E nō te tuatāpapa atoʻa i teie tumu parau, fāriʻi mai tātou i te faʻatere hau nō te autaeaʻeraʻa, ʻoia hoʻi ia Chantal Minari Galenon, ʻoia tā tātou manihini i teie pō. ʻOia mau, e hoa here mā, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa, e parau teie ʻo tei pūharahia i roto i te mau veʻa, i niʻa atoʻa hoʻi i te mau tahua natirara, ʻoia te pohe o Aiden, 7 noa matahiti i Taunoa. I muri aʻe rā i te mau tītorotororaʻa i ravehia e te mau taote hiʻopoʻa, ʻua topa mai te pūʻohuraʻa e mea rave-ʻino-hia teie tamahine, inaha rave rahi mau pēpē ʻo tei ʻitehia i niʻa i tōna tino, ʻua pārarai atoʻa teie tamahine, te auraʻa ʻua haʻapae-atoʻa-hia ʻoia i te māʻa, ʻua tuʻuhia nā metua haʻapaʻo e te reira i te fare tāpeʻaraʻa, tīaʻi noa atu ai tā rāua haʻavāraʻa, tē pāpū e riro teie nā taʻata i te faʻautuʻahia 30 matahiti fare tāpeʻaraʻa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Naya Bennett e ʻo Esther Cuneo. Hora 7 i te ʻāfa i te pō, tō te tāne e te vahine e fāriʻi nei i te tamahine e 7 noa nā matahiti, i te faʻahororaʻa iāna i te fare maʻi nō Paʻōfaʻi. I au te tītorotororaʻa e te mau hiʻopoʻaraʻa a te taote, ʻa tahi, ʻua faʻaruʻe aʻena te tamahine hau ʻa tae ai i te fare maʻi, ʻa piti, i niʻa i te tino o te tamahine, e rave rahi mau tāpaʻo ʻereʻere, faʻaʻiteraʻa e mau rave-ʻino-raʻa tāmau tei tupu i niʻa iāna. ʻUa tono vau i te haʻavā ʻa tahi nō te ʻohipa rave-ʻino tāmauraʻa i niʻa i te tamahine e 7 matahiti, e ʻua faʻaruʻe roa mai, e ʻa piti nō te rapaʻau-ʻore-raʻa i teie tamahine e pohe tō muri mai. Mau faʻahaparaʻa tei maha roa teie, inaha e rāuʻahia te utuʻa i te faito 30 matahiti fare tāpeʻaraʻa. 5 matahiti i teie nei tō te ʻutuāfare fāriʻiraʻa i teie tamahine iti, taʻa ʻē noa atu iāna, ʻua fāriʻi atoʻa rātou i te taeaʻe e te tuahine o teie tamahine, ʻo tei rave-ʻino-atoʻa-hia na. J'ai fait le choix également de ʻUa tono atoʻa vau te haʻavā nō te rave-ʻino tāmauraʻa atoʻa tei tupu i niʻa i te tuahine e te taeaʻe o te tamahine i faʻaruʻe, inaha e ʻōpū fētiʻi taʻatoʻa tei ora na i reira, e tae noa atu te faʻahaparaʻa i niʻa i te rapaʻau-ʻore-raʻa i te taeaʻe, te matahiapo ia o te tamahine, ʻaita rā vau i tāpeʻa i te parau o te ʻōpuaraʻa e haʻapohe i te tamahine, inaha nō ʻō ʻaita e tāpaʻo faʻaʻite ʻua ʻōpua e haʻapohe, e horohia i niʻa i te parau o te haʻapoheraʻa, ʻeiaha rā nā roto i te ʻōpuaraʻa. Voulu tuer la fillette. I nā pōraʻa rā te tāne e te vahine i fāriʻi na i teie nau tamariʻi i te ʻāfaʻiraʻahia i te fare tāpeʻaraʻa, ʻāreʻa te taeaʻe e te tuahine o te tamahine i faʻaruʻe mai, ʻua tuʻuhia ia i roto i te rima a te pū o te faʻatereraʻa o te autaeaʻeraʻa, te ʻutuāfare e te ʻaifāitoraʻa. Haere roa tātou i teie nei i te fare pure, te faʻaroʻo Atevenite Mahana Hitu i Tīpaeruʻi, inaha i teie pō e faʻanahohia te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa fētiʻi nō Aiden. Jeanne Tinorua e ʻo Laurence Françoise tō mātou tei tono roa hia atu i Tīpaeruʻi. Jeanne, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, e te ʻore rahi te taʻata, e te mau metua iho rā e tāpapa mai i teie pō nei i roto i te ʻōroʻa pureraʻa nō te faʻatae i tō rātou tāpaʻo aroha i te tāmahanahana i te ʻutuāfare o Aiden. ʻOia, Juliano, ʻia ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i teie nei pō. Hou ā pāhono atu ai i teie nei uiraʻa e Juliano, e tiʻa ʻia haʻapāpū atoʻa, e maoti te parau faʻatiʻa a te ʻōpū fētiʻi. Maoti te parau faʻatiʻa a te ʻōpū fētiʻi, teie haʻapūrorotiʻa roa mai te fare pure Atevenite i nō Tīpaeruʻi i faʻanahohia ai, e te mea ʻo tā te ʻōpū fētiʻi i ani mai, ʻia tupu teie nei haʻapūrororaʻa tiʻa, nā roto i te hau, nā roto i te haʻehaʻa, e tau nō te mau mea atoʻa, teie pō, e ʻōroʻa teie nō te arataʻi i teie ʻeiū iti ʻo Aiden i roto i tōna tere hopeʻa. Nō reira, Juliano, i te ārea o te hora 5 i teie ahiahi nei, tō Aiden taeraʻa mai i teie nei fare pure, e te taime atoʻa te mau taʻata i te tae marū, te fitiʻi, te mau hoa, e ʻua faʻanaho, ʻua faʻataʻa-atoʻa-hia i te hōʻē pereʻoʻo utaraʻa taʻata, nō te faʻahoro mai i te fētiʻi nō te metua tāne ʻo Aiden, nō te haere mai i roto i teie nei ʻōroʻa, rātou tei haere mai e tā rātou mau pupa tiare, tae noa atu i te tahi mau ō, nō te pūpū atu ia Aiden i roto i teie nei ʻōroʻa, e ʻua tae rahi mai hoʻi te taʻata, ʻua haʻamata te ʻōroʻa pureraʻa, haʻamata nā roto i te mau hīmene pureraʻa, teie nei e tiʻa ʻia parau-atoʻa-hia i roto i teie nei fare pure, e hau 150 mau pārahiraʻa ʻo tei faʻataʻahia e nō te fāriʻi i te mau taʻata e tāpapa mai. Nō reira, e taiʻo, e aha tātou e haʻamāuruuru, fāriʻi mai tātou ia Fabrice Manea, te pāpā rūʻau ia nō Aiden, nō te tahi mau manaʻo nō niʻa i teie nei ʻōroʻa. Fabrice Manea, ʻo ʻoe te pāpā rūʻau nō Aiden, e aha te manaʻo mātāmua mai roto mai iā ʻoe, ʻua ʻite tātou ʻere te mea ʻōhie ʻia faʻaruʻe anaʻe mai hōʻē tamariʻi, mea nā roto rā i teie nei ʻohipa i tupu, mea fifi roa atu ia. Māuruuru maitaʻi i te tītauraʻa mai, te fāriʻiraʻa mai iāʻu i roto i te veʻa nā tātou i teie pō. ʻEre te mea ʻōhie. Vai ra te manaʻo peʻapeʻa, ʻoto e māuiui, nō te mea, tamariʻi terā. ʻAita tōna tau i taeʻahia, e tē ravehia nei te pohe nā roto i te tahi raveraʻa ʻino. Nō reira, e māuiui hoʻi te ʻāʻau. Tāmata nei rā hoʻi i te ʻimi i te rāveʻa. ʻIa haere ʻoia mā te hau, ʻia ʻore te tahi mau fifi atu ʻia tupu i muri mai, mai terā atoʻa i tupu i niʻa iāna. Nō reira, tē tiʻaturi ra vau ē, e poroʻi i teie nūnaʻa. ʻA hiʻo mai te ara. ʻA uiui atoʻa. Nō te aha? Nō te aha paʻi i nā ʻō noa ai? Mai manaʻo mātāmua. Mātau iā ʻoe ʻo Aiden? E, ʻua mātau, e mau ʻotua teie nā mātou, e mau ʻotua nā tōʻu tuaʻana. Terā hoʻi mau tamariʻi nō te mea, teie tuaʻana atoʻa ʻua faʻaruʻe atoʻa mai, e tae noa atu i tō rātou māmā, ʻua noa atu rā tō rātou pāpā rūʻau e toe nei, e rātou i ʻō nei, ʻaita e mea hoʻi tē haere mai ra vau e fārerei ia rātou. ʻOia, ʻere vau ia te mea ʻōhie, e roto i te taʻaʻēraʻa, rā, ʻua ʻimi noa mātou i te rāveʻa, vaiiho ʻē noa. E i te taime ra nei, e faʻaroʻo. E aha te huru o Aiden? Huru mai iā tōna māmā? E, tamahine maitaʻi roa teie, itoito maitaʻi, ʻataʻata maitaʻi, e tamahine faʻaʻite noa ʻōna i tōna ʻoaʻoa i te mau taime atoʻa. E, ʻaita e ʻitehia te tahi huru taʻa ʻē, e tamahine ʻite noa ʻoia i te ʻoaʻoa, e te maitaʻi i te ʻoaʻoa. Parau hoʻi ʻoe, ʻeiaha faʻahou te huru ʻohipa ʻia tupu, poroʻiraʻa hopeʻa, nā roto mai iā ʻoe. E, ʻeiaha ʻia tupu faʻahou. Mea, ʻia parau anaʻe vau nō te tamariʻi, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i te tahi mahana ē, ʻia ʻore ʻoutou i faʻaruʻehia mai te tamariʻi ra, e ʻore ʻoutou e ʻite i te parahiraʻa o te raʻi. Nō reira, i mai te peu e haʻamoʻe tātou i teie mau tāpaʻo, tā teie mau tamariʻi e arataʻi e haʻapiʻi ra ia tātou, nā ʻoia vau i te ui, haere ia tātou i teie mahana i hea? E uiui. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi reo nō te tahi hoa tōʻu, tamahine e mata. Tē uiui nei rave rahi manaʻo. Nō te aha? Nō te aha? Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei mau uiraʻa. Faʻaea noa ʻoe e piʻi iho iāʻu, e Tarahoma, teie ia pō te ʻōroʻa pureraʻa, ananahi e tupu ia te ʻōroʻa pureraʻa hopeʻa roa, hau ʻa haere atu ai i te menema nō Paʻurani, nō te tere hopeʻa hoʻi ia o Aiden, hora 10 te reira e tupu te tanuraʻa tino i te menema nō Paʻurani. Nā niʻa i te iʻoa o te faʻatere nō te Tino TV e te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou manaʻo tāmahanahana i te ʻōpū fētiʻi. Terā ia Juliano, te tahi ia parau i te ʻaia faʻahitihia mai ʻō nei i te fare pure a Tevenite nō Tipaeruʻi. Māuruuru maitaʻi e Jeanne, e tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau haʻapāpūraʻa i teie ahiahi nei. I teie taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te faʻatere hau nō te autaeaʻeraʻa, ia Chantal Minariʻi Gagnon. Faʻatere hau, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi nō teie tītauraʻa mai. ʻAita, hinaʻaro noa vau e hōroʻa atu hōʻē poroʻi nā roto i te hau, i te haʻehaʻa. Nō teie hoʻi rā ʻutuāfare i te ʻoto, hinaʻaro atoʻa vau e hōroʻa hōʻē poroʻi ʻia vai noa tātou i roto te hau. ʻIa ʻite mai ʻoutou teie huru tumu parau nō te hōʻē faʻatereraʻa hou nō te autaeaʻeraʻa, manaʻo anaʻe vau hōʻē tumu parau toiaha roa. Nā roto i tōʻu tiʻaraʻa māmā, e tōʻu tiʻaraʻa māmā rūʻau, tē hinaʻaro nei au e hōroʻa hoʻi vau poroʻi nō te tātarahapa nei nō teie mau ʻohipa ʻino tei ravehia i niʻa i teie tamāhine. Tē vai atoʻa ra hōʻē moʻotua tāʻu terā atoʻa te matahiti. E tē ʻite ra vau te ʻoto, nō te mea, manaʻo anaʻe vau i niʻa i tāʻu tōroʻa, i roto teie tōroʻa faʻatere hau. Terā paha te ʻohipa toiaha roa e nehenehe e ʻamo. E nō te reira teie pō nehenehe tāʻu parau ai ē teie ʻohipa tei tupu i niʻa i teie tamāhine. E parau vau ē, e mea rahi ʻōna teie mahana. E ʻohipa ʻoto roa nō tō tātou fenua. E ʻere nō te hōʻē ʻutuāfare noa. Hōʻē fenua nō te reira, ʻua tano hoʻi ʻoe teie pāpā rūʻau te parauraʻa ē, ʻa riro ʻeiaha e tupu faʻahou. Terā rā. ʻIa rave noa paha tātou teie ʻohipa, nā roto i te tāhōʻēraʻa, ʻia vai noa hoʻi tō te haʻehaʻa. Nō te mea, ʻo vai tei ʻite pauroa te ʻohipa i ravehia, ʻo vai tei ʻite te ʻaʻamu nō te hōʻē taʻata. Nō te reira e tuatāpapa mai teie pō nō te faʻaʻore teie māuiui, nō te mea tei roto pauroa tātou te māuiui. Te uiraʻa, te uiraʻa faʻatere hau, nāhea paʻi te hōʻē ʻati mai te huru, e nehenehe ai paʻi e tupu i ō tātou i teie mahana? Manaʻo anaʻe vau i roto tō tātou oraraʻa, ʻia tupu anaʻe teie huru ʻati. Nehenehe e ʻimi pauroa te mau tumu. Terā rā, terā tāʻu parau ra teie mahana, tē vai ra hōʻē feruriraʻa rahi tā tātou i nehenehe e rave nō tō tātou fenua. Parau mau hoʻi, mea rahi roa te fifi tōtiare teie mahana. Terā, teie paʻi ʻutuāfare haʻapaʻo, faʻatere hau. ʻAita paʻi rāua i fifi ānei paʻi i mua i te ture, faʻaroʻohia te tahi mau ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore tā rāua i rave, e teie mahana tē tupu ra i roto i te ʻutuāfare. E, ʻia ʻite mai tāua tē vai ra i roto te faʻanahoraʻa i te pū o te tōtiare. ʻAita paʻi i rave ra te tahi mau pū nō te fāriʻi i teie mau tama, tē verohia ra te ʻati. E māʻitihia te tahi mau taʻata i roto hoʻi te ʻōpū fētiʻi, nō te mea ʻia ʻite mai tāua teie mau tamariʻi, ʻua haere atoʻa rātou e faʻaea roto pihaʻi i te pāpā rūʻau, te māmā rūʻau. Tupu atu ra te tahi fifi tātarahia mai nei. Tātarahia mai. E mea fifi roa, mea ʻoto roa teie huru ʻaʻamu nō te mea tuʻuhia rātou i roto hōʻē ʻutuāfare. E tē vai atoʻa ra te tahi, nāhea parau, te tahi taʻamuraʻa e te fētiʻi. E ʻua tuʻuhia te tahi taime tītorotororaʻa, e parauhia mai nei ē, e mea nehenehe tā rātou e haere. ʻIa ʻite mai tāua, e ʻere te ʻohipa ʻāpī, mea fātata roa i te ʻāvaʻe 2019 tō rātou haereraʻa i roto i teie ʻutuāfare. E parau mau hoʻi nō te mea, tē vai ra te tahi taime e haere mai teie mau taʻata nō te tōtiare nō te hiʻopoʻa, e ʻua tupu mai teie. Faʻatere hau, tē faʻahiti atoʻahia ra paʻi te parau ʻa piti hepetoma i teie nei, ʻua ani te metua vahine o teie tamahine, e haere ʻoia e hiʻo i tāna tamahine, ʻaita i fāriʻihia tāna aniraʻa, e aha te tumu, e aha te vāhi fifi? ʻAita hoʻi i ʻitehia tōna aniraʻa, nō te mea ʻaita terā parau i tae mai pihaʻi iāʻu, vau tāʻu e nehenehe e parau. ʻUa faʻatupu vau hōʻē tītorotororaʻa roto te ʻāfata tōtiare, ʻua ani vau pauroa te mau ʻāpī parau parauhia e compte rendu, nō te taiʻo, nō te reira ananahi, ʻaita vau hinaʻaro hōroʻa te tahi manaʻo, nō te mea ʻaita e rahi tāʻu mea, tāʻu mau parau ʻāpī. Tē vai ra hoʻi ia hōʻē, tē vai noa ra terā tītorotororaʻa i teie taime. Māuruuru maitaʻi faʻatere hau nō te mau pāhonoraʻa mātāmua, faʻaea noa mai, nō te piti o tā tāua tuhaʻa, inaha i te fare haʻapiʻiraʻa Taimoana i Taunoa teie tamahine i haere ai i te haʻapiʻiraʻa, i mua i teie parau ʻāpī, peʻapeʻa, te ʻohipa i tupu i niʻa i teie tamahine, rahi te peʻapeʻa e te mata ʻoto i roto i te mau metua o te haere ʻāfaʻi ra i tā rātou mau tamariʻi i teie fare haʻapiʻiraʻa. Tō rātou mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia i teie poʻipoʻi nei, e here hau te ariki e tae noa atu ia Désiré Teivao. Māuiui, tupu te māuiui te ʻoto. Mea māuiui roa nō te mea e hitu matahiti ā, mea huʻa roa. E au e tamahine atoʻa nāʻu ā, tamahine nā tātou pauroa, mea aroha, māuiui. Te Faʻapiʻiraʻa mai terā moʻotua tāʻau, mea taparahi ia. Nā ʻō atu ra, e nā vai ʻoe i ʻite mea taparahi ia, mea rahi tamariʻi faʻatiʻa terā parau. Teie nei, nā ʻō atu ra, ʻia parau noa, e fifi tātou, ʻaita paʻi tō tātou mata i te mea faʻaroʻo tariʻa noa. Tē vai ra hoʻi te pāpūraʻa mau. Mātou ʻo tēnā mau feiā, mea māuiui rā mātou. ʻAita mātou taʻoto pō, ʻaita mātou ʻāmui faʻatāmata ʻohipa, te māʻa pauroa. ʻĀ rā mātou poʻipoʻi, tīʻono tō mātou mata i ō rātou. Haere nei mātou te réunion de pereʻoʻo i tō rātou fare, mea māuiui mātou. ʻAita mātou i ʻite nō te aha rātou mai te reira, parce que mau feiā mea maitaʻi roa. E terā mau tamariʻi, tamariʻi mea maitaʻi roa. Mai te peu ʻua ʻite ʻana te mau parau taʻata iho i te tamahine, e mau tāpaʻo, ā? Nō te aha rātou, ʻaita rātou faʻaara ʻana, mau parau mūtoʻi, mau parau services sociaux, ā? Nō te aha? ʻAhani rātou i faʻaara ʻana, teie nei e tē tupu terā fifi i teie mahana. Pohe ʻo tāʻu tamariʻi, haʻapaʻo paʻari. ʻEiaha rā mai terā rave ʻino tamariʻi, mai terā si tōna nā ʻaroharaʻa te māʻa, tōna ʻāfaʻi taote, te ura mai terā. Hōʻē pohe tā tamariʻi, noa atu paʻi i tāna ʻoe, hōʻē pohe na, pohe tā tamariʻi. Mea aroha roa terā e 7 matahiti, pohe tāʻu e noa, hōroʻa e toe ʻoe, māuiui tō māfatu. Terā te mea hoʻi e ʻati teie ʻo tei tupu i te hōʻē tamahine 7 noa tōna matahiti, tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa teie, ʻua hinaʻaro atoʻa te faʻatere hau, e tiʻa ʻaore te parau nō te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai i tōna manaʻo, tā tātou ia e faʻaroʻo mai, uiuihia te manaʻo o Roni, e nā ia Bennett e tae noa atu ia Ian Roa. Nō te reira tuhaʻa, tē vai ra i roto i te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, te tahi ʻaveiʻa. Nō te haʻapāpū mai ia rātou, e aha te ʻohipa tā rātou e tiʻa ʻia rave, ʻia ʻore te tahi mau tamariʻi e haere i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa ʻite pāpū roa rātou, e aha tā rātou tuhaʻa. Terā rā te tahi mau taime, mea fifi riʻi nō te mea, ʻaita paʻi, mai te peu ʻaita e ʻitehia te tahi mau fifi i niʻa i te tino o teie nei tamariʻi, ʻaita pāpū i te tiʻa faʻatere tē fifi nei teie nei tamariʻi. Terā rā, ʻua ani au i teie nei pū tā tātou DG2E, ʻia hōroʻa mai te tahi mau haʻamāramaramaraʻa pāpū maitaʻi, hou ʻa hōroʻa atu ai te tahi mau pāhonoraʻa pāpū maitaʻi. Mai te peu e ʻitehia te tahi fifi i niʻa iho i te hōʻē tamariʻi, fifi ānei i niʻa iho i te tahi mau, i niʻa iho i te pae o te tino, ʻaore rā i niʻa iho i te huru o te arataʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa, te manuiaraʻa i teie nei tamariʻi, ʻaore rā te ʻoreraʻa e manuia i roto i tāna tau haʻapiʻiraʻa, nā te ʻorometua ia e faʻaara i te faʻatere haʻapiʻiraʻa, nā te faʻatere haʻapiʻiraʻa e faʻatupu i te tahi tōmite. Parauhia e équipe éducative, i roto i teie nei tōmite, tē vai ra teie nei tahuʻa manava, psychologue, teie nei tuhaʻa haʻapiʻiraʻa, e tītauhia ʻōna, tē vai ra te tahi mau ʻorometua e tahuʻa i niʻa i te pae o te arataʻiraʻa i te mau tamariʻi, ʻāpeʻeraʻa i te mau tamariʻi fifi, te taote ānei, ʻo te ʻoire. Pauroa te mau taʻata e nehenehe e hōroʻa i tō rātou manaʻo, nō te arataʻiraʻa, nō te ʻāpeʻeraʻa i teie nei tamariʻi, nō te tautururaʻa iāna. Terā faʻatere hau, nehenehe e parauhia i muri aʻe te mau tītorotororaʻa ʻua ʻitehia i roto i te pūʻohuraʻa te mau taote, tē vai ra te mau vāhi i ʻitehia, ʻua pēpē teie tamahine, ʻua pārarai atoʻa, te auraʻa ʻaita e hōroʻa faʻahou ia ra i te māʻa, te auraʻa e faʻatere hau, e mau tāpaʻo paʻi teie e ʻitehia, e aha paʻi te tumu, ʻaita te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, te mau ʻorometua haʻapiʻi, e tae noa atu te mau rauʻa ʻohipa tōtiare, ʻaita e ʻite i teie fifi e tupu ra i niʻa i te tamariʻi. Alors, tē vai ra te tahi tumu parau nō teie mau taʻata e rave nei te pū tōtiare. ʻUa haere rātou e fārerei i te ʻutuāfare, nō te mea tē vai ra hoʻi hōʻē fifi i te matahiti 2024, ʻeiaha rā i niʻa i teie tamahine, vai ra hōʻē tamaroa, e fifi atoʻa. Pauroa te hepetoma, ʻua haere rātou fārerei i te ʻutuāfare, mea paraparau atoʻa rātou te tahi mau tamariʻi, teie tamahine. Terā hoʻi te huru i pāpaʻihia, tamahine ʻataʻata roa. E ʻua ʻite rā rātou, ʻua raʻehia ʻōna hōʻē fifi, hōʻē taime, ʻua ʻāfaʻihia ʻōna e faʻahiʻopoʻa i te taote. E ʻua parau mai te taote, ʻaita tōna fifi rahi, nō te mea mea rahi roa tōna, ʻaita paʻi ʻōna e au mai te ʻohipa tāmaʻa i tō i te nā nehenehe e parau tō tāua reo, parauhia paʻi e fifi, e mea fifi roto te ʻōuma, problème gastrique, hein, tōna, ʻaita ʻōna ʻamu, ʻaita ʻōna ʻamu rahi te māʻa. Terā te fifi i ʻitehia, e parau mai te taote, e ʻere mea, e ʻere mea ʻino roa. E ʻere mea ʻino roa. Terā tā rātou i parau mai. Nō te reira, ʻua fifi teie tamahine i te pae o te haʻapiʻiraʻa i te 20 nō ʻEperēra, e ʻaita ʻōna haere faʻahou tāpiriraʻa terā rā. ʻAita i faʻaarahia mai te pū tōtiare, ʻua parauhia e pauroa te mahana haʻamau terā māmā, terā tāti tōna fārerei i te faʻatere haʻapiʻiraʻa, nō te parau ai ē, ʻaita tōna fifi e fifi mea noa, fifi ʻōuma noa e tīaʻi. Terā te ʻohipa e ʻaita i rave, ʻaita i haʻapaʻohia, eh? Nō te mea, ʻua tiʻaturihia te parau ia te taote, ʻaita e fifi, ʻia ʻite mai tāua. E roto i te pū o te tōtiare, pauroa te toru ʻāvaʻe e haere rātou e fāfā. Mai te peu ʻaita i parauhia e, parauhia paʻi e signaler. E tē vai ra te fifi, i reira rātou haere ai. Nō te mea, mea faʻatura roa paʻi te ʻohipa, terā te mea, te ture, haere ʻoe fārerei, ʻaita ʻoe fārerei. Nō te reira, ʻaita rātou i ʻite ʻaita e fifi. Tōʻu aniraʻa ia rātou, ʻaita ʻoutou i ʻite hōʻē mea nā ʻō mai rātou faʻatere hau. Tā mātou ʻohipa parauparau ia rātou, e hiʻopoʻa nō te mea tē vai atoʻa ra hōʻē tuhaʻa ʻohipa nā taote e tū, ʻaita i faʻaarahia mai tē vai ra hōʻē fifi rahi, terā, terā. Terā rā, tē hinaʻaro vau e faʻaara faʻahou, tē vai noa hoʻi ra terā taime tītorotororaʻa i roto te pū o te tōtiare, nō te mea ʻua ʻite vau, ʻua roʻohia te fifi, ʻeiaha ʻia roʻo faʻahouhia, ʻeiaha e attirer, nō te mea ʻohipa hepohepo roa, e ʻohipa māuiui roa. Māuruuru maitaʻi faʻatere hau. Te vāhi pāpū rā i Pōrīnetia nei, rave rahi mau tamariʻi e iritihia nei, mai roto mai i tō rātou ʻutuāfare nō te tuʻuraʻa i roto i te mau ʻutuāfare fāriʻi, mai te faʻaotiraʻa te reira, nō roto mai i te ture, mai te mau ʻutuāfare fētiʻi ānei, ʻaore rā, i roto i te mau pū fāriʻiraʻa, mai te pū Te Ahonui, ʻaore rā, te pū Aho Ora, Aho ʻUra e vai ra i Pīraʻe, tē fāriʻi nei rātou i te mau tamariʻi, mai te ʻaore e tae atu i te 12 o te matahiti. Te fifi noa rā i teie mahana, ʻua ʻī teie mau pū, eʻita e nehenehe e fāriʻi faʻahou i te mau tamariʻi. Tītauhia i teie mahana, haʻapāpū faʻahou i te mau faʻanahonahoraʻa nō teie mau pū, mai te haʻapāpūhia mai Tauhiti Tauniua Musan, e ʻo Atena Milikam. Hau i te 22 tamariʻi tē fāriʻihia ra i te pū nō Pīraʻe, mau tamariʻi mai te ʻaiū haere atu i te 12 o te matahiti. Mau tamāhine tamāroa tei hāmani-ʻino-hia, ʻaore rā, tei ʻite te rave-ʻino-raʻa i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, e ʻo tē tauturu faʻahouhia nei, ʻia ʻimi te ora. Te peʻapeʻa, i mua i te rahi o te mau tamariʻi ʻati, e iti te mau pārahiraʻa nō te fāriʻi ia rātou. Parmi les enfants que nous accueillons. Rotopū i nā 16 tamariʻi i Te Ahonui, e ono teie e tiaʻi ra i te hōʻē ʻutuāfare fāriʻi. I mua te iti o te mau ʻutuāfare, e tāpeʻa noa mātou ia rātou i ʻō nei. Tē vai ra tā mātou rāveʻa piʻihia parrainage, fāriʻihia te taʻata tā mātou i tītorotoro, ʻia haere mai e fārerei i te mau tamariʻi, hōʻē aʻe hora i te hepetoma. Affectif. Hau roa atu te fifi teie mahana, varavara te mau ʻutuāfare fāriʻi. Te tahi noa rāveʻa, teie ia mau ʻutuāfare tāpiri, e tāʻamuraʻa tō rātou i te ʻutuāfare fētiʻi, parauhia tiers digne de confiance. Te peʻapeʻa, paruparu te mau hiʻopoʻaraʻa nō te mau aniraʻa. ʻIa au teie taote tahuʻa mānava, tē rave ʻatahia nei te pārururaʻa tamariʻi. Hau roa atu, tē ʻati atoʻa nei te mau ʻutuāfare ʻaita e maraʻa faʻahou ra ia rātou i te amo tā rātou hopoiʻa metua, e tē maraʻa nei te fifi o te rāʻau taʻero. En l'occurrence, pour reprendre un peu ce qui s'est passé un peu avec cette... ʻIa haʻimi tātou i niʻa i te ʻati pohe. ʻUa ʻite te fare haʻapiʻiraʻa te rahiraʻa maʻiriraʻa o te tamāhine iti. ʻUa ʻite te taote te mau tāpaʻo hāmani-ʻino-raʻa i niʻa i tōna tino. ʻUa tāpaʻo atoʻa te pū tōtiare e te mau rave ʻohipa i te mau tauiuiraʻa huru o teie tamāhine iti. Terā rā, ʻaita rā paha te mau tāpaʻo rū i faʻaarahia i te taʻatoʻaraʻa o te mau tino ʻohipa tōtiare. Ou comportement inquiétant. Donc, mais en même temps, si tous ces signaux d'alerte-là sont pas mis en réseau entre les différentes structures, entre les différentes institutions, E i te pae hopeʻa, ʻo vai te ʻati, E hoʻi hoʻi ia teie paruparu i niʻa i te tamariʻi. Maille, on va dire, de ces négligences-là. Mau piʻiraʻa tei ʻore e faʻataehia i te hopeʻa, te apiapi o te mau pū, te hepohepo o te mau ʻutuāfare. Tē faʻaʻite mai ra te mau rāveʻa ʻore i te mau fifi nō te pārururaʻa i te tamariʻi, i mua i te mau hāmani ʻinoraʻa e rave rahi. Terā faʻatere au e tē faʻaroʻo ra tāua i te pārahiraʻa faʻahou i roto i te mau pū e fāriʻi ra i te mau tamariʻi i teie mahana, e aha tā ʻoutou mau rāveʻa nō te tātararaʻa i teie fifi? ʻIa ʻite mai tāua roto tāʻu mau ʻōpuaraʻa rarahi nā roto i tāʻu faʻatereraʻa. ʻUa ʻōpua hoʻi vau e patu hōʻē fare ʻāpī nō teie mau tamariʻi i Raʻimanutea, tei roto tāʻu mau ʻōpuaraʻa, e patuhia teie matahiti, te hopeʻa o te matahiti, matahiti ʻore te matahiti 2026. E, i te pae o te fāriʻiraʻa, ʻua ʻite tāua ē, ʻaita e rahi te mau ʻutuāfare e nehenehe e fāriʻi. Tē vai atoʻa ra teie mau taʻata parauhia e accueillants familiaux, nō te mea terā hoʻi ia e haʻapiʻi ia rātou. E ʻite mai tāua, e 60 tāʻu taʻata e hōroʻahia hōʻē haʻapiʻiraʻa nā rātou teie matahiti. Terā tāʻu ʻōpuaraʻa atoʻa, ʻua ʻite vau, tē vai ra hoʻi teie hiaʻairaʻa. E ʻite mai tāua, e 60 taʻata accueillants familiaux, e ono hoʻi ia ʻutuāfare nehenehe e fāriʻi teie mau tamariʻi. ʻAita e rave iho ā, nō te reira, e piʻiraʻa ʻāmui tāʻu teie pō. Nō te mea mai te peu i roto te mau ʻutuāfare e nehenehe e fāriʻi teie mau tamariʻi, nō te mea ʻua vaiiho noa hia nā te pū tōtiare e haere ʻimi teie mau ʻutuāfare. Nō te reira, ʻohipa hepohepo roa, nō te mea ʻaita rātou, e hiʻo rātou te tahi mau taura fētiʻi ānei, terā rā teie mahana tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra hoʻi te fifi. Nō te reira, te mau faʻanahoraʻa faʻatere au. Nō te taui te mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻite atoʻa tātou, ʻia rave ʻāmui tātou te ʻohipa, ʻeiaha tātou e haere roto te haʻavāraʻa, ʻia vai noa atoʻa tātou roto te hau, nō te mea teie ʻohipa, ʻua tupu teie ʻohipa, tē vai ra hoʻi ia hōʻē tumu ʻia feruri ʻāmui. Nō te reira, te pū o te tōtiare, tē rave ra mātou hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī nō rātou, nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻaita atoʻa rātou e rave. Nō te reira, tē tātara ra vau te tahi mau ʻohipa, nā rātou e 20 atoʻa ra taʻata nehenehe e te pū, nō rave te ʻohipa pihaʻi te mau tamariʻi e fifi tō rātou. Faʻatere au te uiraʻa hopeʻa roa haʻapoto noa mai te pāhonoraʻa, rave rahi te mau manaʻo faʻaʻino, e faʻahapa, e faʻaroʻohia ra, e ʻite atoʻahia ra e te tahua natirara Facebook, e aha tā ʻoe poroʻi i teie mau taʻata? E, nō teie, e parauraʻa, hinaʻaro noa vau ʻia tāhōʻē ia tātou pauroa, ʻia ʻāmui tātou i roto teie huru fifi. Nō te mea teie mahana, tō tātou fenua atoʻa te hepohepo ra e te māuiui ra, ʻere hōʻē ʻutuāfare nei, tātou pauroa. Nō te reira, ʻia vai tātou roto te hau e te haʻehaʻa, nō te mea teie ʻohipa, ʻeiaha tātou e haere e haʻavā. ʻEiaha tātou faʻaʻino taʻata nō te mea e nūnaʻa hau tātou. E haʻamāuruuru maitaʻi vau teie pāpā rūʻau tōna parauraʻa ē, ʻia vai tātou i roto te hau e te haʻehaʻa, nō te reira, terā tāʻu piʻiraʻa ia tātou pauroa i teie pō. Māuruuru maitaʻi e faʻatere au tō ʻoe tāpaparaʻa mai i roto i tā tātou veʻa, nō te tahi mau pāhonoraʻa i niʻa i teie fifi o tei tupu. Māuruuru maitaʻi faʻatere au. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa inanahi nei, 22 kiro rāʻau taʻero ice ʻo tei haruhia mai i te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i roto i te hōʻē ʻāfata ʻāuri uta tauihaʻa i Fareʻute, e riro rā ē nā te hōʻē fatu taiete nō te fenua nei teie mau rāʻau taʻero, paheru atoʻahia tōna fare, rave rahi hānere tauatini moni tei haruhia mai, taʻa noa atu i te reira, i te mahana toru ra, hōʻē kiro kōkāʻini tei haru atoʻahia mai e te mau mūtoʻi e te reira i niʻa i te hōʻē pahi tāʻie i Papeʻete aʻera, ʻua haruhia te pairati o teie pahi tāʻie, toru taʻata atoʻa ʻo tei tāpeʻahia mai, inaha rātou atoʻa tei ō i roto i teie ʻohipa. Te manaʻo o te ʻauaha ture tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Naya Bennett. Donc, dans le cadre de ce contrôle. I roto i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, ʻua ʻitehia hōʻē kiro rāʻau taʻero cocaïne. Tē ʻiteraʻahia teie rāʻau taʻero i niʻa i te iāti, e toru atoʻa ra taʻata i niʻa iho. ʻUa tuʻuhia rātou rā roa i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, te mea rā e tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi te tāpena o taua iāti, taʻata tei haʻapāpū iho ā e ʻua faʻauta i taua rāʻau taʻero, e taʻata teie nō te fenua nei, tā mātou ia e māere nei. Inaha, ʻia haru anaʻe mātou te rāʻau taʻero cocaïne i te fenua nei, e rāʻau rāʻau taʻero teie mea hōpoi i te ara, nā niʻa rā i tō tātou moana, ʻāreʻa i ʻō nei, mea taʻa ʻē riʻi. D'un autre pays. C'est en transit, ce qui ici pourrait ne pas être le cas. Terā, hope roa tā tātou veʻa nō teie pō Faraite nei, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mike Leral, ananahi pō i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nā Jeanne Tinorua e rauti mai i tā tātou veʻa. Mai te peu hoʻi mā, te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.